louange, élan, prière, confidence familière, battement d'un cœur de feu, tout ce qu'amour à peine ose, pied qu'il presse et qu'il arrose, front renversé qui repose, couché sur le sein de Dieu, soupir qui fende les roches, colère, tendre reproche, sur un ingrat abandon, retour de l'âme égarée, qui revient altérée, baiser la main retirée, sûr du divin pardon. Larme que Dieu même essuie, ruisselant comme une pluie, sur qui son courroux s'abat, bruyant assaut de pensée, apostrophe plus pressée, que mille flèches lancées par une armée au combat. Toutes les tendres images, les plus amoureux langages, trop tiennes pour tant d'ardeur, toutes choses animées, sur ces collines semées, la terre entière exprimée, pour faire un faisceau d'odeur. Le lit noyé de rosée, la perle des nuits posée, sur les roses de Saran, l'ombre du jour sous la grotte, l'eau qui filtre et qui sanglote, la splendeur du ciel qui flotte sur l'aile des moucherons. L'oiseau que la flèche frappe, qui vient becqueter la grappe dans les vignes d'Engadi, la cigale infatigable de l'homme émiettant la table, hymne vivant sur le sable, darde aux rayons du midi. Toutes les langueurs de l'âme, le cerf altéré qui brame, pour l'eau que le désert boit, l'agneau broutant les épines, le chameau sur les collines, le lézard dans les ruines, le passereau sur le toit, la mendiante hirondelle, dont le vautour plume l'aile, brisé au pied de sa tour, sont la note tendre et triste de l'harpe du psalmiste, par qui notre oreille assiste à ces mystères d'amour.